Yang kedua, ada Polytron kulkas 2 pintu side by side PRS 451Y. Kamu lagi cari kulkas besar, hemat energi, dan tampil elegan? Yuk kenalan sama Polytron PRS 451Y. Kulkas 2 pintu side by side yang cocok banget buat keluarga modern. Dengan kapasitas sampai 450 liter, kulkas ini siap menampung semua kebutuhan harian kamu, mulai dari stok bahan makanan, daging beku, sampai minuman untuk satu rumah penuh. Yang ketiga ada Hisense Side by Side RS660 N4 IGN. Dengan kapasitas total 516 liter dan kapasitas freezer di angka 177 liter, kulkas ini siap menampung semua kebutuhan makanan keluarga kamu, mulai dari stok mingguan sampai bahan frozen untuk sebulan penuh. Yang bikin keren, kulkas ini udah pakai teknologi Total No Frost, jadi kamu nggak perlu lagi buang waktu buat defrost manual. Makanan pun tetap segar dan bebas bunga es. Terus, fitur multi airflow-nya dan dual tech cooling bikin suhu di dalam kulkas tetap stabil dan merata.